guarde para la tarde. Ah, sí. Qué bonito. Ajá. Chicharra. Un pájaro. Es la rana roja venenosa. Sí. Poison red frog. That's the guy who's making these. Have you told one that this one? That's a hermit hummingbird. El colibrí ermitaño es este otro que está haciendo el ruido aquí. Un colibrí ermitaño. Aquí no se escucha carros, no se escuchan motos, ni pisos, ni nada. Todo lo que escucha es naturaleza, incluyendo mi voz, porque mi voz es parte de la naturaleza. Sí, no estamos hablando, perdón. ¿Qué hay ahí? Una araña, yo creo. Ahí vea la cosa verde. Sí está, pero no veo la araña. El árbol. ¿Qué es? Ah, la araña. ¿Ah? La araña. La araña. Me hacen gracia las arañas. Y la cabeza. Sancho, ¿nunca ha visto la araña? La cabeza, la cabeza.